Hello everyone, sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Naga Hills te 1955 para 1964 tok te alag alag jaga te rape, murder, torture kura laga massacre alag alag time te bishi thakishe. Etu Naga National Movement support kura laga karne, Naga manu laga mon bitor te fear tu inflict kuribole laga karne takhan etu khan laga kam kuri kena ahishe. Etu laga majo te 16 June 1956 te Setsu village khan jungle te jo jhum cultivation karne kam kuri thaka time te Indian Army khan para pas jon ke morai dishe. To etu video te Indian Army khan tu kineka aro ki karne etu Setsu village manu khan ke morai dishe, etu janibole kuribo. Setsu village tu Mokokchung town usor te ekta hill top te thaki ase. Poila time te bosti te pani laga supply khan nathake. Etu para bosti manu tu hodai morning jai kena tai khan jungle te pani loa laga jaga te jai na loi na ahi thake. Ek din early morning 5 AM ena te first water carrier khan jai kena pani loi kena aha time te khobor ekta loi kena ahishe. Army khan tu takhan laga bosti phane ahi ase, eneka loi kena ahishe. Etu time te bosti manu khan tu morning te para hi bosti chari kena sob polai bole ulaishe. Tai khan ketia khobor paishe, etu time te army khan tu bosti laga bishi osor te ahi jaishe. Etu para bosti manu khan tu eku collect kuribole laga bi para nai, aru takhan eku saman bi naloi kena bosti para hi polai jaishe. Etu time te origin te bosti jula tu ekta wild forest jula nishina, alag alag time te bosti juli na thakishe. 7 baji nishina army khan tu bosti punchishe. Enaka kuri kena takhan laga dhan ghor aro bosti khan bi sob tu julai dishe. Army khan ulai ja piche te bosti manu tu aro bosti te wapas ghurai kena ahishe. Tai khan etu hope thakishe ki jui para sob nojulai na thakibo, aro ena thakishe koile tai khan etu khan recover kuribo koina ahishe. Hoile bi tai khan laga dhan khan, bosti ghor sob julishe. Etu opor te tai khan laga janwar khan, gahori aro guru khan bi sob juli kena paishe. Aro kunba individuals khan laga murgi khan tu jungle te uri na ja khan wapas ahe na paishe. Tai khan jai kena dhan khan bi saishe koile, dhan bi sob juli kena half half, kunba complete julabo napare na thaka khan bi loi jabo koile bi adha juli dia para etu ghun para bishi bia hoina etu khabole laga like nai hoishe. Etu para etu khan bi takhan sob chari kena mon dukh para kandi kandi na wapas jungle te jaishe. Aro enaka kuri kena bosti para bishi dur te narrow valley te tai khan army khan para tai khan ke nadikhibole laga hisab te tai khan laga camp banai kena bohi jaishe. Etu tai khan jungle jai kena boha piche te ekta jaga te 3 months nishina bohi thakishe. Itya thaka laga hideout tu tai khan tin bar wala thakishe. Etu la age te dui bar bi army khan laga operation ahi kena tai khan laga camp area hideout khan bi bia kuri di thakishe. Etu time te sentry tu every hour tai khan alert para khuri laga opor te jai rukhi na dur te army laga patrolling khan ahi ase na nai, etu khan laga movement observe kuri thakishe. Aro judi kiba ekta movement ase koile tai khan para hi etu alert kuri di thakishe. Etu jungle laga life tu tai khan karne bishi tough thakishe. Ena time te itya tu elderly aro weak children khan tu bhuk para bishi manu muri na thaki ase. Aro etu opor te typhoid aro pneumonia aro dysentery para tai khan laga bosti manu bishi muri thakishe. Etu time te itya tu tai khan upai nathaka hoi ja para bosti te wapas ahi kena etu purana juli na thaka laga paddy khan hoile bi loi jai kena khabo koina ahishe, hoile bi etu tu bishi deri hoi jaishe. Etu para aro eku napa hoi kena wapas jai jaishe. Aro itya tu tai khan khali jungle laga kuchu aro pata khabo para laga khan para hi survive kuri kena thakishe. Etu time te tai khan laga bosti member ekta Talikok ba koi kena tai para arrow aro bows khan banai thakishe. Aro tai khan etu tai khan laga poison arrow para loi kena ketiaba wild life khan maribo parishe koile etu lucky occasion te tai khan meat tu kati kena community te equally share kuri thakishe. Hoile bi kun laga family te bi dui bar khabo para laga tok bi napare na thakishe. Rati hoishe koile tai khan bosti manu khan sob gather kuribo jaga te jui julai kena bohibo aro dangor khan bi tate ghumabole koshish kuri thaki ase. Hoile bi parents khan para chotu bacha khan tu banana leaf ani kena tate jui usor te ghumabole dibo aro banana leaf para hi tai khan gorom hobole la karne cover kuri na rakhi na ghumabole di thakishe. Etia tu tai khan realize kurishe manu tu bishi mori jai ase. Aro tai khan khabole laga eku na banaishe koile, na bisarishe koile, etu aro bishi wala manu mori thakibole ase koine bosti elders khan pra Lotha area te jabo aro tate hi tai khan logote request kuri kena khabole laga seeds khan bisaribole karne pathaishe. Aro enaka kuri kena etu party khan pra kunba crops khan laga seeds loi kena wapas aha time te tai khan etia tu jhum cultivate kuribole laga karne jungle tu sapha kuribo lagibo, enaka plan kuri kena kunba din tu tai khan army khan laga patrol khan pra bi detect kuribo napare na, tai khan jungle tu kati thakishe. Etu time te bosti te elders khan aro kunba badan te olop takat thaka khan pra hi jai kena jungle kati thakishe. Tu tai khan jungle katibole ja khan bi aro pet te kapra pra tight pra bandi kena tai khan eku nakhai, khabole napai, tu dukh pra, bhuk pra kam kuribo napare. Etu pra etu bhuk lagia laga pain tu relief kuribo karne tai khan laga waist tu tight kuri na bandi kena kam kuri thakishe. Kitia etu baba khan tu jungle kati thakibo, ena kurina sam te wapas aha time te tai khan laga camp puncha logote hi bhuk pra dukh pai kena giri jai thakishe. Enaka time te aro tai khan laga etu hungry children khan tu tai khan laga parents khan pra kheti jai kena, jungle jai kena aha time te tai khan laga pet te etu rushi bandi na, kapra bandi na thaka tu kiba ekta tate pra khabole tai khan karne ani ase neki koina etu la expectation te polai kena ahi kena etu choi thake. Tu enaka time te baba pra koi thakishe, "Son, don't touch that loin cloth. There's nothing inside, but if you unwrap it, your father will die." Kiman bi mon dukh laga kotha na. Etu ki karne koishe koile, tai bhuk lagi na thaka laga tai la abdomen tu etu kapra pra tight kuri na thaka pra hi tai sas lobo para ase. Noishe koile etu khuli dishe koile tai sas bi lobo napara laga hobole laga condition te thakishe. For nearly a week tai khan eku disturb na thaki kena kam tu kuri thakishe. Hoile bi on 16 June 1956 disaster tu struck kurishe. Tai khan bishi manu jungle kati thakishe. Hoile bi kunba higher ground te kheti kati thaka khan tu opor te army khan laga movement tu kotha huni kena tai khan khobor di kena niche te etu valley te kam kuri thaka khan ke bi khobor di dishe. Hoile bi etu aatjon niche te kam kura khan tu tai khan laga warning tu nuhuni kena jungle kati thakishe. Etu time te achanak ekta noise aro movement tai khan hunia para tai khan matha tu uthai kena sa tu ekta army platoon khan para tai khan ke sob rifle cock kuri kena surround kuri kena thakishe. Etu time te kunba tu polabole laga bhabna bi kurishe. Hoile bi judi tai khan polaishe koile bi kun bi polabo naparibo lela thakishe. Tai khan logote takat bi eku bi nai hoishe. Tai khan tu bishi weak hoi jaishe. Tai khan etia tu khali kobole manu hi ase. Nohoishe koile tai khan sabole tu etia kheti te ami khan dami ekta cheria khan ke khetabole laga banai na scarecrow rakhia nishina hoi jaishe. Etu time te army khan para tai khan ke sob opor te higher ground te ahibole laga order dishe. Tai khan aha logote barish gira nishina etu rifle boat aro boat para tai khan ke mara start hoishe aro koi kena, "Apni khan tu underground ase, apni khan laga bonduk kote ase, apni khan laga hideout kote ase?" koina mari ase. Eneka time te tai khan para plead kuri kena tai khan tu hungry villagers khan cultivate kuribole laga karne jungle kati ase koina tai khan ke plead kuri thakishe koile bi kon para bi huni dia nai aro tai khan ke mari mari kena sob manu biya para bleeding kura time te para rukhishe. Aro etia tu tai khan ke sob bandi dishe eki logo. Bishi manu tu adha murai hoi jai ase. Eneka kurina bandi kena tai khan opor te rasta jabo karne climb up kuribi koina order dishe. Ekjon giribo uthabo, ekjon giribo uthabo koina tai khan eki logo crawl kuri kena, climb kuri kena rasta te uthishe. Rasta te utha logote aro convoy commander para age te ki hudishe etu same kuri kena tai khan ke marishe. Aro tai khan logote para eku information napa jani jaise, etu piche te tai khan ke line up kuribole dishe. Rasta usor te line up kuribo dishe. Etu time te kunba tu takat bi nathaka hoise, khara bi kuribo napare na thakishe. Etu time te order ekta bar kurishe commander para, aro rifle cock kurishe. Ena time te unexpectedly duijon tu release kuribole laga koishe. Etu duijon laga naam tu Kilam Samba aro Imna Nakin, tai duijon thakishe. Etu duijon tu tai khan laga group te sabse youngest thakishe. Aro officer para etu duijon ke koi kena tai la usor te ahe na khara kuribole dishe. Tai duijon tate bhoi lage na ki hobole ase etu bhabna kuri kena bhoi lage na tai laga osor te khara kuri na sai thakise. Etu time te tai khan laga commander para tai laga gun ulai kena opor te fire kuri dise. Etu piche te 100 of bullet tai khan choi jon laga opor te fire kurise. Etu time te pas jon laga body tu dol khan gira nisina mati te giri jaise. Aro Merenchiba tu jump kuri kena jungle te jaise. Etu time te ekta bullet para Tsükjemiri GB tai laga pet tu kati kena jai kena Merenchiba laga hat tu bandi na thaka laga rushi tai laga hat logote bhangai dina ulai jaise. Etu para hi tai polabo parise. As he jumped below the road, 100 of bullet were fired, hoile bi tai escape kuribo parise. Aro back to the road, Kilemsomba aro Imnanekan tai duijon tu tai khan laga uncle khan laga body tu mati te giri kena thaka laga sai kena oku kuribo napare na ekdam kapi kena bohi thakise. Etu time te convoy commander para tai duijon laga osor te ahi na khara kurise, ena kuri na aste para tai jun ke jai jabi aro jai kena bosti manu khan sob ke inform kuri kena yate ahibole dibi. Nohoise koile bosti manu khan bi sob itya ki kurise etu khan nishina morai dibo, enaka warning di kena tai khan ke jabole dise. Tai duijon tai khan laga hideout side phane climb kuri kena opor te uthi na ja time te etu convoy party khan bi tai khan laga convoy tu restart kuri kena Kohima side phane jai dise. Tai duijon kandi kandi kena bosti ponchise. Bosti ponchai na bi tai duijon ekku kobole laga para nai, kothai ulabo para nai. Etu time te Merenchiba bi already bosti ponchi na thakise. Aro tahan tinjon para incident laga ki hoise etu sob narrate kura time te bosti manu khan para decide kurise tai khan jai kena etu laga spot te tai khan laga dead body khan tu rasta te ase ne kinaka hoise etu khan sabo koina tai khan mili kena sob jaise. Aro tai khan ahe na dead body ke dikha tu tate ekjon ekjon laga opor te phelai di kena dead body tu rasta usor te hi thakise. Etu dikhi kena tai khan sob manu kandise. Kandise hoile bi aro jor para kandibole bi bhoi lagise. Kile etu time te aro enemies khan para tai khan mon dukh kuri na kandi thaka laga huni kena aro wapas ahile nohobo koina tai khan lukai kena kandi na mon dukh para tai khan laga common grave khundibole laga start hoi jaise. Tai khan laga purana bosti usor te tai khan laga etu common grave khundise. Aro finally tai khan ketia common grave tu khundia complete hoise, etu tu already bishi dark hoi na thakise. Aro rati te hi tai khan laga loved ones khan laga dead body tu dabai dise. Aro etu pasjon mura laga nam tu Tsükjemiri tai GB thakise, aro L Imtongkomba, aro S Temjenwati, Anjaba aro Danba, takhan pasjon thakise. For many years, etu bosti manu khan tu etu laga incidents para haunt kuri kena bishi mon dukh kuri na thakise. Aro Kilemsomba aro Imnanakan tai duijon tu rati te bi kandi kena etu laga sapna pai kena awaz ulai kena uthi thakise. Aro lifetime bishi tai khan ke etu laga incident para haunt kuri kena life te peace of mind na thaki na thakise. Etu time te tai khan laga, tai khan dabai di na rakhi thaka laga te memorial stone khan bi ekta bi etu army khan para murai dise koi na thaka laga reference te likha nai. Kile etu time te Indian administration khan para bi ketia Naga Hills te manu khan Indian Army khan para murai dibo aro tai khan laga memory te Indian Army khan para murai dise, nohile bi Naga political cause karni tai khan laga life sacrifice kurise koina likhe na rakhi thakise koile etu pathor khan tu aro ulai dibole laga order di thakise. Aro etu noulaise koile fine 10,000 tai khan laga opor te fine kuri thakise. Etu karne etu administration khan laga power cholai kena tai khan laga opor te etu fine kurile nohobo koina tai khan etu tai khan laga pathor te likha bi eku army khan para murai dise koina etu la references te likhi na thaka nai. So this is how Setsü village massacre occur. Etu kinaka kuri kena ki karne etu Setsü village khan ke murai dise, etu video te discuss kuri loise. Aji video ete para khotom kuribo. Jodi apni etu video tu informative aro knowledgeable ase koile like, share aro subscribe kuri dibi.